أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, жиндирго вас МухӀаммад ГӀариф Афандиясда, къуддиса сирругьу, васиятги гьабун абулеб буго: «Я дир вас, дуца тӀадчӀей гьабейилаха гӀадамалгун тӀабигӀат ва цадахъ гӀумру тӀами берцин гьабиялда. Гьанже вацаздаги кьерилаздаги гьоркьоб рокьи-хинлъи ва гьудуллъи гьабиялдаги гьелъулъ бугилаха кӀудияб хиралъин», абулеб буго ХӀасан устарас васасдаха. Гьанже имам Гъазалияс, рахӀимагьуллагь, ИхӀяалда хъвалеб буго: «Дуда лъайила цоцадехун бугеб рокьи-хинлъи тӀабигӀат берцинлъиялъул пихъ бугила. Гьанже цоцадехун бугеб рокьухълъи абунани, тӀабигӀат квешлъиялъул пихъ бугилаха. Гьанже тӀабигӀат берцинлъиялъ цоцадехун рокьа-хинлъун ва рекъон рукӀиналде рачунилаха. Гьанже тӀабигӀат квешлъиялъ абунани, цинги цоцадехун рокьукълъи, хӀалхъублъи, цинги хӀусуд-тушманлъи гӀадал жалазде рачунилаха. Гьанже пихъ кьолеб, цинги беццараблъун бугеб мехалъ, пихъги беццараб букӀинарищха? Гьанже тӀабигӀат берцинлъиялъул диналда бугеб хиралъи балъгояб жо гьечӀоха нилъееха. Щай-щайгурелъул ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абун бугелъул: «بسم الله الرحمن الرحيم». Нилъер аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, тӀабигӀат бицунаго, Аллагьу ТагӀалаяс Къуръаналда абулеб буго: «وإنك لعلى خلق عظيم». ХӀакълъунгойилаха мун цӀакъ тӀадегӀанаб, берцинаб тӀабигӀаталда вижун вугилаха аварагин, абулеб буго Аллагьу ТагӀалаяс Къуръаналдаха. Хадубги аварагас жинцаго абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «ГӀемерисел гӀадамал алжаналде лъугьинарулилаха, сундалъун? Аллагьасукьа хӀинкъиялдалъунги, тӀабигӀат берцинго хьвадиялдалъунгиха». Гьанже Усамат бину Шарикица бицунеб буго: нижецайила цо къоялъ аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, гьикъанила: «Я Бичасул авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, инсанасе кьураб нигӀматазул цинги бищунго лъикӀаб жо щиб жойилаха кколеб?» Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Гьеб жо тӀабигӀат берцинлъи бугила». Цоги хӀадисалда абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «Дун витӀун вугилаха, بعثت لأتمم مكارم الأخلاق». Жив витӀунго вугин абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, тӀабигӀатал тӀуразаризе, ай камиллъизаризеха, берцинал тӀабигӀатал камил гьаризе. Жегиги аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, къиямасеб къоялъ цӀадирабазда бищунго бакӀаб, цинги лъикӀабха букӀине бугилаха тӀабигӀат берцинго гьабураб гӀамал. Цинги аварагас абулеб буго, Абу Гьурайратдехун вуссун: «Дуца тӀадчӀей гьабейилаха тӀабигӀат берцинлъиялдаян». Гьанже Абу Гьурайратица гьикъулеб буго, радияллагьу гӀангьу, тӀабигӀат берцинлъи щиб жо кколебилан гьикъулеб буго аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Дудаса къотӀун, ватӀалъун чӀарасулгун дуца хурхен гьоркьоблъи гьаби бугила, цо. Дуда зулму гьабурав тӀаса лъугьун тей, гьебги бугила. Дуе хӀажатаб кьечӀого мун махӀрум гьавурасе дуца кьей, гьебги бугилаха тӀабигӀат берцинлъиялдасан». Нилъер кин букӀинеб, диналъул вацал, нилъер гӀаксалда букӀин кколеб бугоха. Нилъее кумекалъе гьавги ваинчӀо, гьасие живги инаро. Жиндир ахӀараб бакӀалде, берталде батанигиха, цоги бакӀалде батаниги, ахӀараб бакӀалде гьавги ваинчӀо, живги гьасул васасул берталъ инзе гьечӀо. Гьедин гуроха букӀине кколеб, нилъ рукӀине кколел руго. Нилъее гьабичӀев чиясе кумек нилъеца гьабизе кколеб буго гӀаксалдаха. Гьеб буго, диналъул вацал, тӀабигӀат берцинлъиялдасанха. Хадубги ХӀасан устарас жиндирго васасда абулеб буго: «Дица дуда васият гьабулеб бугилаха мун тӀарикъаталда гьечӀел пасалъи къосиналъул агьлугун жува-гъоялдасан рикӀкӀалъеян. Гьезул чорокал хӀалалги какарал тӀабигӀаталги дуде гӀакслъи рахичӀого рукӀинеха». Хадуб гьадинаб магӀна бугел рагӀаби абулел руго назмуялдаха: «Дуца гьав щивилан суал борхуге, гьесул гьудуласухъ хал лъикӀго гьабе. Гьудул гьудуласда релълъун вукӀуна, цоясухъ хал гьабун, дов цояв лъала». Гьанже ИхӀялда имам Гъазалияс абулеб буго, Малик бину Динар абулев чияс абулеб бугила, кӀигоял гьалмагълъи гьабун рекъоларилаха, гьезул цоясул цогияс цогидасулалда релълъараб сипат букӀун гурогоха. Ай кӀиясулго сипат релълъараб букӀун гурого, кӀиго чи гьудуллъун вукӀунарила. Гьанже гӀадамазул тайпаби абулеб буго гъов Малик бин Динарица, гьел тайпаби хӀанчӀазулалда релълъун ругила. ХӀанчӀазулги кӀиго тайпа роржунелъулъ рекъоларо, гьезда гьоркьор рекъел букӀун гурониха. Гьанже гьес бицунеб буго, цо къоялъ жинда гъедуги миккиги цадахъ рихьанилаха кӀиялго. Гьанже ва гьелда гӀажаиблъи гьабун жинца абунила, ва батӀи-батӀияб къайдалъ роржунеб къайдаха гъолха, гӀажаиблъи гьабун гьас бицунеб буго, кӀиябго рекъон бугоанилаха цо тайпаялъул гьечӀониги. Цинги гьеб кӀиябго боржун анила ва гьеб мехалъ кӀиялъулго кваркьи цинги бекараб букӀин якъинлъанила гьасиеха. Гьес абунила, гьалъулъ рекъон букӀун бугилаха гьаб кӀиябгойилан абун. Гьанже гьалъие гӀоло цӀодорал чагӀазул цояс абулеб буго, щивав инсанасул ракӀ гъолилаха жинда релълъарасде. Щибаб хӀинчӀ жиндирго, цинги жинсалда релълъаралда цадахъ боржулеб гӀадинанха. Гьанже кӀигояс цо заманаялъ гьалмагълъи гьабунани ва гьеб хӀалалъ гьел кӀиязулго цоцазда релълъенлъиги гьечӀонани, чара гьечӀого гьев кӀиявго чи ватӀалъулила, гьев кӀиявго чиясул гьудуллъи лъугьунарила. Гьанже ИхӀяалда имам Гъазалияс нахъеги хъвалеб буго гӀалимзабазул цоясул рагӀабиха. Дуца гьалмагълъи гьабуге кӀиго чиясул цоясдехун гурони. Щалгъул, дуе жиндаса диналъул лъай щолев, гьелдалъун дуе пайдаги бугесдехун, яги дуца жинда диналъул лъай малъулев, дудаса гьебги къабул гьабулесдехун гурониха. Лъабабилесдасан, ай, гьеб кӀиябго пайда жиндасан босуларездасан мун лъутайилан абулеб буго имам Гъазалияс. ЖагӀфару Садикъица абулеб буго, дуца гьалмагълъи гьабугейила щуго чиясулгун. ТӀоцевесев ккола гьерсихъан. Гьесулгун дуца гьалмагълъи гьабугейин абулеб буго, щайгурелъул хӀакълъунго мун гьесдаса гуккиялда, хӀинкъиялда вукӀунила мун гьесдаса. Цо къоялъинги жигьес гуккилан ракӀалда вукӀунила дуда гьевха. Гьевги рикӀкӀад бугеб, дуе гӀагар бугилан ккезабулеб, гӀагарда бугеб рикӀкӀад бугилан ккезабулеб, цин гьересияб хиялалда релълъун вугилаха гьев. Гьанже кӀиабилев чи вуго, жинде гьалмагълъи гьабугейин абулев, ахӀмакъха, ахӀмакъасдехунги. Гьесдаса дуе щибниги пайда щоларила. Гьесие бокьулила дуе пайда гьабизе, цинги гьеб гьабулебиланги ккун, дуе зарал гьабулев ватулила гьевха. Гьанже лъабабилев бахиласдехунги дуца гьалмагълъи гьабугейилан. ХӀакълъунго гьес дуе кьоларилаха бищунго дуе хӀажатаб, мун жинде хӀажатаб къоялъ, мун жинде хӀажатлъи ккараб жо, гьес дуе гьеб кьоларила. Хадуб абулеб буго, цӀуяв чигунги дуца гьалмагълъи гьабугейилан. Щай гьес мун цинги къварилъиялда гьесде хӀажалъараб мехалъ, цинги аскӀоб рехун толила ва лъутун унила дудаса гьев. Гьанже щуабилев чи вуго, жиндехун гьалмагълъи гьабугейин абулев фасикъав чиха. Фасикъав чигунги гьалмагълъи гьабугейин абулеб буго. Гьес мун цинги вичулила, цинги цин къулчӀизе гӀураб кесекалъухъ яги гьелдасаги дагьалъухъа. Гьанже гьелдаса дагьаб щиб букӀунебилан гьикъидал гьес абулеб буго, гьеб щуялда хьул лъун мун вичи, цинги гьебги, цинги щвечӀого хутӀгиха, гьеб бугила гьелдаса дагьаб. Жунайдица абулеб буго, дидехун тӀабигӀат берцинав фасикъав чияс гьалмагълъи гьаби, дие цӀакъ бокьулила цӀаларав тӀабигӀат квешав чияс гьалмагълъи жиндехун гьабиялдасан. Хадубги ХӀасан устарас абулеб буго, жиндирго васасдехун васият гьабун, мун вукӀайила гӀадамазда гьоркьоб маслихӀат гьабулевлъун. Гьезда гьоркьоб питна гьабулевлъун мун вукӀунгойин абулеб буго. Гьанже маслихӀат гьабиялъул кӀудияб хиралъи бугиланги абулеб буго хадуб. ХӀадисалда бицун буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, щив чи вугониги кӀигоясда гьоркьоб маслихӀат гьабун, Аллагьас гьесие щибаб калимаялъухъ лагъ тархиялъухъ гӀадинаб кири кьолила гьесие. КӀиго чиясда гьоркьоб маслихӀат гьабулаго абурабщинаб рагӀиялъухъ гьесие лагъ тархараб гӀадинаб кири кьолилаха. Хадубги абулеб буго, щив чи вугониги, бусурбабазда гьоркьов маслихӀат гьабун, гьесие шагьидасул кири щолилан абун. Бищунго хирияб гӀамал муъминзабазул рекӀелъе рохел лъугьинаби бугинги абулеб бугоха. Хадубги абулеб буго ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, гьединго мун вукӀайилан гьезие хъулухъ гьабулевлъун, хасго гӀалимзабазе, фукъаразе, факъирзабазе, муридзабазе хъулухъ гьабулевлъун вукӀайилан мун. ХӀадисалда бугелъул, щив чи вугониги гӀалимчиясе анкьго къоялъ хъулухъ гьабун, гьев Аллагьасе 7000 соналъ хъулухъ гьабурав чиясда релълъун вугила. Гьанже Аллагьас гьесиеги кьолила щибаб къоялъ, доб 7000 къоялда жаниб бугеб щибаб къоялъ гьесие кьолила Аллагьас шагьидасул кири. Гьенибго абулеб буго, щив чи вугониги жиндир бусурманав диналъул вацасул хӀажат тӀубан, Аллагьас гьесул дуниялалъулги ахираталъулги хӀажатаздасан 72 хӀажат тӀубалилаха. Ва щив чи вугониги Аллагьасе гӀоло бусурманчиясул ретӀел букъун яги чурун, цинги ялъуни гьесул ретӀел хьит къачӀан, жинца гьесие алжан цин кьезабизе тӀаде босулеб бугин абулеб бугоха. Гьанже муъминчиясе хъулухъ гьабулев даимлъанагӀан заманаялъ инсан Аллагьасул божилалда гъоркь вукӀунилаха. Ва гьесие гьеб цинги хъулухъалдалъун къад кӀал ккун, къаси гӀибадаталъе тӀаде вахъунесе, хӀеж гьабурасе, гъазаваталде гӀахьаллъарасе ва гӀорхъалаби цӀунун Аллагьасул нухда вугесе гӀадинаб кири букӀунилаха. Ахиралдаги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго: «Я Анас, жиндир гӀадамазе хъулухъ лъикӀав чи Аллагьасда аскӀов хирияв вугилаха, жигар бахъун гӀибадат гьабулесдасан». Аллагьас нилъее гьудулзаби кквезе, цинги гӀадамазда гьоркьоб маслихӀат гьабизе Аллагьас квербакъайги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.